Mongol sing teron alang li pirte pen cheu tanglo. Nijang karbiang long hongkram khon teron arong amekar. Mongol sing teron pirte pen cheu si chomrong me pochedun tanglo. Alang le atalake ningkan flikke braketam anchotlan lapen alang le choramen amrita timong pi lapen asopi banghini aphan pamotekang si alang li high pressure akeso kedokok ajoy nepen kemesen hospital along keso kelang dam ji aphan pura kachesik kachedang bom ahut kopai kelang no pen chomrong me bochedun koklo alang li pirthe pen chi otekang lake kedam tang bhongta adap pot phai pho apot malom si bangso apirthe pen chiu nanglo pin podam me alang le tum kaduk kawe pen kote bangpho alang le ke atagwam adun lo akote akleng siamen lake men sing teron longri krehini sar hape amai along amai phoi propose pangtek pon napen alang le pirthe dotte ka hot ke MP banglo holder along si sai choklan tu bom lapen angli inut aning angthin lapen aot adur ke mesana bangphu kedam tangan ni an sedame alang li rong rup along kai kita kaduk kawe penta kacingki kajadhan ansadame mepun met sido lapen alang li rong rup kapaklang lapen kapacing thur aphan mori big abang phu lason se alang li kai kiama kacelang rapen ajir pijir podo an atung sidame koson pen si bangso aperte pen si unang kok mampusi radatung sidame dothek the sangtek thedet pen mango prongsi ning dugre tiloposi niletoma pharangke dongkam mukam pen digon terang saya hemro berdana pale